Hello guys, haini hai lamsogo ani YouTube channel khe tini ang haini hai kaisa vlog khaikha, jotono khulumkha, je ano support khainai rok no nai tongdi sesa, ang vlog no je ano support khainai rok jotono ang khulumbai kha. Belai belai khe hambai nokno ani ano support khaima bagwi aswk norokno ang comment bagwi, norok ano belai belai khe support khaikha. Hwnkhe challenge video rok bo tunai nong bagwi, hwnkhe norok ano teibo haino hai support khai tongdi, omo hai kheno. Ani 4K wngna nai tongkha, hwnkhe celebration ang khainani uansugo, jodi 10K rok wngkha hwnkhe eba 5K rok phano wngkha hwnkhe, norok aswk ano support khaikha, aswk support khaikha ang. Tini khe ang pura mane bwkha nangkha, aswk norok ano support khaikha hinwi, mane tongthokha support khaio, hwnkhe norok paiphlaiya hambai je nainai rok tei se haini hai jotono khulumkha norok naimani bagwi, ano support khaima bagwi. Hwnkhe tini ang oro khe vlog chengkha, tang hinmale mane a bolong rogo hwnkhe ang chengliya, tini oro hoiteno chengkha ta vlog. View rok bahai wngjak, hwnkhe ang video upload khaini bana ani mane edit rok bo khaimaya wng thango do, upload ang khaini hinwi uansukha hwnkhe MB rok paithang hwnkhe ang abono mane MB rok teisa mano hwnkhe ang bagwi lewi thango, hwnkhe norok hai phano support khaikha ano. Belai belai khe hambai. Tang hinmale, aswk ani views rok kaya tongmani, hwnkhe norok aswk khe hamjakmani, aswk khe hamjakmani ma phunukha, hwnkhe comment rok bo khaidi, please. Tei bo khe share khaidi, comment khaidi. Tei Instagram o follow khaidi, Instagram ni link rinai ang tola o description o, hwnkhe description o rijak hwnkhe ba screen o norok kisa follow khaidi. Mane rijaknai thumbnail o phano jeswk phano ta. Hwnkhe ani second channel no bo norok subscribe khaidi. Hwnkhe ta norok nai tongdi yango. Joto nokno phunuknai yang tola rogo thangwi. Tang hinmale ang off khaimaya. Mane ang direct no phunuk thanai. Mane off khaikhe hwnkhe tam hai wngdi mankhe yang ang tola thangnai. Hwnkhe yang tok bwsa bo naithok khe tongo. Mane bolong tok manmani naithok khe. Hwnkhe thong phunuknai tola o. Thong khainai. Kisa sound rok quality hamya rok phano wngkha kisa nakardi. Abo sound quality hamya wngphano ano kisa nakardi, hwnkhe sini borok bo kisa nangma phunuknai. Hwnkhe aswk to mane norok ano aswk support khaikha, aswk support khaikha. Ang kisa phano ani views rok aswk phaiya hinwi ang uansukmaya, mane subscribe khe ani automatic bario. Haiphano views rok phaiya hwnkhe ang kisa mane phone rok paikha. Hwnkhe views phaiya hwnkhe bo nogo hinjaknai mane ang bagwi ang nokno belai belai khe hambai ma yapharo. Norok ano support khaima bagwi. Tei nai tini jeswk ang kini tam khaino. Ang chini khum rok phunuknai nang aswk, ang joto to aswk phunukmaya vlog ani go mane edit khaima kwrwi, edit khaima paina nango, purchase khaina nango, hwnkhe rang rok kwrwi tongo tabuk, hwnkhe purchase rok khaimaya wng tongo, wngkhe nang nakardi ano bahai wng tong. Ang norok bahai camera da hamjakha sadi, quality bahai kisa comment rok khaidi, hwnkhe ani vlog se paikha, ano nakardi, hwnkhe joto phunukmaliya, hwnkhe edit khainai rok bo aswk kok kwrwi, hwnkhe ano support khaidi norok, public hambai je nai tongnai rokno, hambai.